hin, Pathen thu kihoulimna diu ahin. Bible hi ivetna hile, Bible a hin Pathen mite, Pathen in ami, ahinkho thusim tamtah aumin, mihem khat chu ahinpui dan, ahilouleh Pathen ahina mihem khat a kona chu mihem chomkhat, mihem khat a kona mihem chomkhat, ahinpui dan hi koimacha akibang pon. Adeh in, Bible a hung kijih thusim ho hi, ahinkho a journey ho hi ivetna hile, khatna khatcha jong akibang aumpon. Khatna khatcha jong hi, ama toh chun ama hi, kei a hi kibang hi, ti dan chu ipi ham, Bible story ho hi, character ho hi. Hiche Genesis a toh hin, Revelation a hi akibang in, hiche chun Pathen in keini hinkho hi akibang in, Pathen in ama botna na mapui a le, kei a jong hitia hi eimapui ding ahi tia, gahet thei koimacha aumpon. Pathen in mi khat chu achom beh na puiyin, khat jong achom beh na puiyin, Pathen ahina aloupina hi chomcha in akitahlang in. Pathen in mihem amanchah jat chom chom tamtah um jongle, tuni hin Daniel hinkho a ikihoulim diuvin kadeisah in. Hiche na ding ahin Daniel hinkho hin, Bible a ama tilou, Bible a ahilouleh mihem khanggui a gahet thei, gajah thei a jong koimacha umlou. Khompi khong sung jot hinkho ahilouleh khompi khong sunga hinglai a jot lutna damsel a hung kiledoh ti hi koimacha ihinkhouva, Bible a jong Daniel tailou, ihinkhouva jong koimacha ijah khah u umlou ding ahin. Hiche hi, hiche thu a hi ikihoulim diuvin kadeisah in, tuni a ikihoulimna diu a topic nga kahin lhen chu ipi ham tile, Keipi khong sung jot lai hinkho tia hi ikihoulim diu kadeisah in. Daniel in keipi khong sung ana jot masang hin, ahinkho a thil nasatah khat ana bol in. Hiche thil khat, step khat ana lah sun. Hiche step khat seh seh ana lahna a kona chu keipi khong sung chan gei hi ana lut ahin. Keipi khong sung chan gei ana lut ahin, hiche keipi khong sung chan gei alut theina dinga a step lah chu amasapen in ana veu hitin. Hiche a Daniel akigel lhahna hi ana veu hitin, ijot nun jong ahin simpeh tauvin. Hijongle ken kahin simdoh kit nomin. Daniel bung 1 chang 8. Daniel bung 1 chang 8 chu ana sim u hite. Daniel bung 1 chang 8. Daniel chun lengpa an neh tui tahtah neh a, kisuhboh louna ding le ju adon ji chu don a, kisuhboh louna dingin apang tai. Hijeh chun Daniel in jong hitobang an neh le ju don a, ama le ama akisuhboh louna din, nukiso ho lamkaipa henga athum tai. Athutheng simdoh Pathen in eimalsompeh u hen lang. Daniel hinkho thusim hi ihet soh kei diu katahsan in. Ahin tuni hin gah vel vet kit u hitin. Eiho jong Daniel tobang bang hinkho mang ihi jeng uvin. Eiho hi i in mun uva um ihiuvin, ahivangin Daniel hi khangdong cha ahi. Hiche lai a chang 1na, bung 1 chang 8, ahinkho akijih laitah hi Daniel hi khangdong cha ahi nalai in. Hiche khangdong cha ahi a hi a in mun a jong umlou ahin Daniel hi. Babylon gam, Babylon miten Israel te gal a ahin bol uva, gal asat uva hiche a chu Babylon lengpan Israel gam a mi aching athem khangdong ho chu hin pui uvin lang, eiho gam a hin, hin pui uvin, soh a man ding ham ahilouleh hin pui uvin, tia chu order ana pe a, hiche lai a chu Daniel le aloi ho jong hi ana jao ahi. Hiche a lengpan asei chu ipi ham tile bung 1 sung hi isim a hile, hiche golhang jeng hija nolna bei mi hiding ati. Atahsa hoitah, chihna nei mi, hetna bukim soh, thepna dol a jong thil hekhen je them, leng inpi a goi dinga jong lhing thei mi ati. Mi maimai ati lou ahi. Aching athem amelhoi. Aleng inpi uva chu Babylon gam sunga hin puilutna, amaho chihna, amaho thepna a chu hiche Babylon gam sung hi khantousah ding ti lunggel ahi. Hiche dinga chu ahile competitive, tulai kisei le competitive exam a apass ho bou alhen ding tina ahi. Hiche ahin Daniel le aloi ho jong ana pang kha in, lengpan asei chu ipi ham tile, Hiche atoh gon, alungtuppi pen chu ipi ham tile, hiche chapang, khangdong chapang ho hi, amaho gamsunga hin vah khanga, Babylon hetna chihna chu ahin hetsah a, ahin khanlhesah a. Tahle amahon hiche Israel miten a culture ho, ahin dan ho, a Pathen ho jouse haimil sah ding, ahin haimil teng leu, ahetna ho, achihna ho jouse chu devoted a hiche Babylon gamsung khantouna a ahin man diu ti lunggel doi le tup chu ahi. Hiche ahin abol u chu ipi ham tile, Daniel kiti chu Pathen, ka Pathen chu ka thuten tina ahi. Ahivangin amahon abol u chu ipi ham tile, Daniel chu Belteshazzar tin amin akhel u. Bel, ei vengbit chu Bel ahi, Bel Pathen chun ka hinkho vengbit ahi tin amin jong akhel peh uvin. Eihon Daniel iti vang uva amaho hin hiche lai gamsunga chu Daniel kiti a jong kikou talou, Belteshazzar ti a kikou ahi. Hitabang lunggel dinmun chu um ahi. Lengpa in hiche ahi. Amahon aneh u jong, agama aneh ho jong nehsah talou ding. Eiho kisei hen lang le, akivon ho jong kivonsah talou ding. Hiche Israel chonna culture himhim chu alung uva aumlouva, ahinnauva aumlouna dinga chu, anehnau hihen lang, adonnau hihen lang, apaonau hijongle, agam mite umna chu adopt bolsah ding. Ahinnauva chu lutsah ding. Hitia chu ahung pumpi ahung kipeh lhah ding leu, akhan dungjui uva chu amaho hi gamsung khantouna ahin manchah ding ti chu ahi. Hiche ahin, aneh ho, apao ho chu go kiu hitalouvin, amaho lengpan asei chu ipi ham tile, order abolin, hetna chihna, thepna, train bol ding ti tah go kiu hilouvin. Hiche hin, aneh ho, lengpan aneh sese chu so a hung kiman hihen lang hijongle, lengpa toh table khat a neh khom ding. Nomtah a hinkho man a, lenggam sunga chu Babylon lengpa, lengpa inpi a chu nomtah a hinkho man uva, lengpa aneh neh aneh uva, adon ho jouse chu, adon diuvin thupeh ape tan ahi. Hiche lai a hin Daniel hi chapang cha ahin, anu apa koma jong umlou, mi gama um, sohchang ahi kit in. Aman hiche kei imacha kadeipoi. Ahilouleh hiche kanu le kapa te ho, ahilouleh kachonna dan toh kitoh lou ahi, tia asei ahile, ahinkho achan ding ham? Ahilouleh leng inpi a kona, aumna a kona chu sohna atoh jeng thei ahin. Ahilouleh, chapang cha hi, khangdong cha hi a chu anu in, ahilouleh, a insunga itobang me aneh a, itobang a hinkho aman ding ham? Achena nom nom achen tin, akichepna nom nom akichen in tin, aneh ding jong, adon ding jong chu, atuimo apeh lou ding a inkoten anu in. Hitobang chu kahinkho a hin kinei kit taponte, hitobang chun hinkho kimang taponte, ati ding ahin, gal hinga hung kikai laitah chun Daniel, kanu in a kaum lai, kapa in a kaum lai a ngailutna neitah a eibol uva, nomtah a hinkho kaman a, kanop nopna a kache a, kadudu kaneh a, hinkho nomtah a kaman chu, tun vang kahinkho mu kit tapong kate. Sohchanga eikikaina, gal hinga eikikaina gamsunga itobang hinkho kaman ding ham ti aman agel ding pentah chu ahi. Kamasanga itobang bu hung kilui den, hitobang ho chu kinei kit inte ti jong hi atahsan lou ding ahi. Hijongle, hiche lai ahung lhun a, hiche lai lenggam Babylon gamsunga ahung lhun a lengpan, kaneh neh ne ding ahi nahi tia order apeh chun, eiti khat kihen lang le, henu hitobang kaneh lou ding hitam kiti a, hitobang ne thei dinga kaum tah chu kakipah tave ong kitin, tin kine jing mai thei. Ahivangin Daniel in, hiche ho, lengpa an neh ho kaneh a, tui tahtah sem ho, ju le sa ho kaneh a, kahinkho hi akisuhboh a, Pathen toh kakikah hi akisuhboh sangin, hiche hi neh tang kate, lengpan ipi sei jongle, athu hi kanel tel ding. Pathen a dinga kitahtah hinkho kaman ding ahi ti chu Daniel in akilhen joh tan. Hiche akilhenna hin, nukiso lamkaipa koma asei. Nukiso lamkaipa jeng jong anoppeh pon. Nangho chunga hin, namel hoimo henlang, nahetnau, nachihnau lhasam henlang le, lengpan kei chunga thu atan ding ahi, hijeh chun kanom poi tin ana noppeh pon. Ahivangin, Daniel in, ni 10 sunga neiveuvin atin. Ni 10 sunga neiveuvin tin ana sei. Daniel hin Pathen in tulai eiho khanga banga hi Bible jong hi ning hingsetna ana neilou lai u hin Daniel te khanga. Chutah jongle Daniel khanga hi ahattah le danbu Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy chan hi ana um maithei ahi. Adang chu ijat um ding ham ti vang kahepon. Hiche ho vang hi ana um tei ding ahi. Hiche Pathen lekhabu danbu jong chu tulai a eihon mi jousen phone a soft copy a inei uvin, ahilouleh hard copy a jong ning jeng jungin Bible hi inei tauvin. Hiche laiya chu Daniel khang laiya chu hiche danbu jong chu amit toh kit in jong anei lou u ahin, ajeh chu savun a kijih ham, papyrus thingna a kijih ham. Hiche chu limited tah lhoncha ahin, thempu hon bou anei. Chutah le thempu hon houin a bou koi uva, temple uva bou koi uva, synagogue uva bou koi uva, ahung kikhop khom teng leu asimdoh jiu bou. Hiche asimdoh chu mi jousen asim thei lou, thempu hon asim chacha bou chu hi ahi. Hiche a chu Pathen thu jong chu gahetna ding chu lhoncha ahin, tulai khang toh te hin. Hiche lai dinmun a hin Daniel in ichan geiya a Pathen angailut hitam. Apu apa teuvin Israel chate ahin huhdohna ho chu, athu chu athusim in ana ja nante. Ahivangin chu tuni chan geiya hi Daniel in ahinkho tah a Pathen in ama hinkho tah a na atoh lou lai hi. Ahinkho tah a na atong hon Pathen in hiche hi step khat a hi, hiche a determination, kigelphahna kanei hi, kachunga Pathen in ichan geiya na ahin toh thei ham. Ahin toh lou va le kachunga ichan a gotna ahung ding ham ti jong hi ha mama jeng in. Ahivangin Daniel in, ni 10 sung nei pateh un lang, hiche ni 10 sunga hi keiho hi kamel u hoimo joh a, kahetnau kachehnau hin mi nung kaphah lou uva le, lengpa ni a chu kane diu ahi, asei bang banga chu kajui diu ahi. Ahivang ni 10 sung nei pateh uvin ti chu phat ana thum be. Hiche ni 10 sung a hin kagel a ahile, hiche an lamkaipa hin, mess manager pa hin, Daniel ho hi melhoimo khante, ahilouleh ahetnau achehnau hi lhasam khante tin jong atui dom in jong sempeh ponte. Hiche ni 10 sung a hin anche le tui keu maimai bou chu apeh ding katahsan in. Hiche anche le tui keu jong chu hoidom a bolpeh dingin katahsan pon, ajeh chu hiche ni 10 sunga hi Daniel le aloi ho athep lou uva, amel lou ki, alhahsam kha ahile, anu kiso lamkaipa hin adang ho bang banga chu ajan ding. Hiche ni 10 sung hi aboi mong mong in, very crucial period ahin amaho dinga hi. Hatah ahin, hiche ni 10 sunga hin Daniel in akigel lhah pet chun kigel lha jongle anung ahin jui ding hi ahi. Jingkah asei le, a in a abu neh ageldoh inte, a in a ama neh ageldoh inte. Ahilouleh, table a ahung a, anche le tui maimai a ang sunga hung kido chu ve hen lang le, tamtah veipi hi amitlhi long ding katahsan e. Ahivangin hiche anche maimai le tui maimai chu Pathen in phatthei aboh e. Pathen in Daniel kitah tah a ama atuhchah jeh in, Pathen atuhchah jeh in, Pathen in hiche anche maimai le tui maimai chu phatthei aboh in. Ni 10 jouvin amaho ahoi pen, apha pen, aching pen ahung hi. Tuni hin, nang le kei in Christa nung ijui a, Christa ituhchahna dinga hi ipi ham ikigel lhah ngai? Ipi ham ikigel lhahna ding? Ikigel lhah ni teng le, ikigel lhah pet tah chu Christa a ding hiti hin pang tange, hiti hin kalbi phat lange, hiti hin chonpe tange, hiche lam hin Pathen natohna ding kipenge, thilpha bolnan kipenge, ahilouleh hiche khomchan phalou hi lelha tang kati tah, ikigel lhah pet tah chu anom in ahin anungjui ahi. Anung ihin jui teng le ikigel lhahna chun lam jot tang kati tile, neh phalou inehna ham, umchan phalou ibolna ham, ahilouleh thil phalou ibol, thilpha bol nge, thilpha bolna, bol tange iti a ikigel lhah le, ahahsatna asang dehset in. Kaneh phalou jong, kaumchan phalou jong, dalha tange iti teng le, aduchatna, angaichatna asang dehset in. Hijongle hiche chu ijo uva le Pathen in aloupina eimusah diu ahi. Ni 10 jouvin amaho jong mi lolhing pentah hung hiuvin, mi ching pentah, mi them pentah hung hiuvin, bung 1 chang 17 a chun ivet le. Kahin sei ma bangin, ka insung chu private oja pang maimai insunga kona hung seilen kahi, keiin sopi numei ni le pasal khat kanei, kei kum pen kahi kit in. Ahivangin Bible kahin simin, M.Div kahin jo chun, M.Div kasim lai chun mi behseh tah khat kahin. Ka M.Div sim sung sese chu natna jat chom chom in eibom e. Hiche hin ngatang kati, katin kakigel lhan. Ahivang ka M.Div kahin chai chai chun M.Th beh hi kabol teitei le katin. M.Th bol lou vang a ding chu kanom kit pon, nikhat hi kataovin. Covid laitah chu in Guwahati kaum lai hin kataovin. Pathen hoilai kakai dem katin. College, Dimapur College a hi kaven kataovin ahile. Katao laitah hin SAICS hi kalunga ahung kilangin. SAICS hi M.Th kana sim lai in kalunga koma khatvei kana seiyin, SAICS a kakai nom e katile. A fee ijat ham atin, chulai chun lakh 1 le 50,000 ahi katile, atam val behseh in eiho jo chi ahipoi tin. Ahiti asei jeh chun avel in jong kapha poh tapon. Kalunggel a SAICS ahung jing vang chun amaho ka insung mite koma jong kasei ngam pon. Kahung doh in, chuti a kahung doh in ka inkoten, iti nache lou ding tam tin, kum khat break kila tante katin. Akum lhun in ol in kasei, taokhomna kamang in kasei. Christa eihatsah pa vanga ijakai kabol ding hi SAICS a kakai ding katin kasei. Hiche a chun form fill up na ding 2000 bou bou hi kanei. Form ka fill up in SAICS a kahung kai. SAICS a kakai chun kum khat na hi 250,000 lut ahi. Chuchu fee seh seh, college fee seh seh hi. Pocket money ding jong hilou, ichi le vale na ding jong hilou. College a kipe hung seh chu 200,000, 5 lakh ahi in kum ni sunga chu. Ka inkoten agel in ahile hahsa sa mama jeng uvin, ahivangin kei vang Christa eihatsah pa vanga chu ijakai bol thei kahi. Christa keima thahna vanga kajo ding poi, Pathen thahna vanga kajo ding ahi katin kasei in. Amahon jong eijada thei pon, taona eipanhuvin kahin bol in. Kei gel dan a chu SAICS chu admission mu hah hi. Admission hi kibol hen lang le interview entrance kido hen lang le, keima mihem chihna chu kabol ding ahi, hichu chu ahahsa pen tah ahitai. Admission kamu pou pou va le Pathen in lampi hin gong tante ti chu keima kinepna ahi. Kakigel lhan kakai jing, kakai ding phat in sum kanei tapon. First installment hi May a kipe, June le class kipan ahi. May a kakipe thei lou phat chun ka first year hi hapta ni hi class off kanei. Online ahi, Covid lai hi jeh chun. Kei hin kakinepna kapedoh tan, kakai lou ding hitan titi, kakinepna jouse kapedoh tan, chujong hin Pathen in alampi hin honpi kit in, ka first year chu kahin bol kit in. Online a kabol in. Kum khat sung chu, kum khat lhingset sung chu, khutdoh gun seh in hinkho kahin mang in. Ahivangin Pathen ahaosan, Pathen in lampi eigonpeh. Hiche laiya Daniel le aloi hon ni 10 phat neipen atin, ni 10 sung chu kicheh chetna anei u ahi. Kei vangin hiche ni 10 chu ichan che ding ham ti vang hi kahepon. Khutdoh gun seh in hinkho kaman in kagel jing ahile, kei jeh a hichan geiya ka inkote khutdoh a hinkho man a, ken jong khut kadoh in kagel le kalhase jin. Ahivangin Pathen in kum khat eihin pui galkai chun, Pathen in ka graduation eimusah teitei inte ti chu kinepna sangtah kahin nei tan, Pathen kathangvah in. Hiche hin Daniel le aloi ho jong, Daniel hin jong hiche kigel lhahna ana nei a chun, lengpa an neh a kakisuhboh lou thei tah kigel lhahna ana nei a chun, nomtah in hinkho amang pon, hahsa tah in. An neh tui tahtah lengpa table a kido ho jong chu duchatna tahtah nei. A in a an neh ho jong duchatna tamtah nei. Mitlhi pom pom a bu aval dut ding jong tahsan aume. Hijongle Pathen in akigel lhahna jal chun, hiche anche le tuisih maimai chu Pathen in phatthei aboh in ahile, bung 1 chang 17 chu ana veu hitin. Hicheng gollhang li Daniel le agolte chu Pathen in thepna jong, thepna apen, lekha jouse athem uvin, chihna ijakai jong abukipsah tai. Daniel chun themgao thilmu hetkhenna jong thepna anei jin, mangle theina jong athemdoh tai, Pathen loupi hen. Hiche laiya ana kigel lhah nau chun hiche anche maimai le Tui maimai chu Pathen in phatthei boh jeh in, hichan in phattheina sang Pathen in apeh. Tunin jong nang le kei jin Christa nung ijui nauva hi ikigel lhahna diu ipi um am? Ipi ham step thah khat ilahna diuva kigel lhahna diu? Hiche lai ikigel lhah nau chun, ikigel lhah niu chu nom in, anung ihin jui diu vang hi thil nom ahipoi. Hijongle Pathen in phatthei eiboh thouthou diu ahi. Ni 10 chu nang le kei dinga ni 10 chu kum ijat hung hi dam, lha ijat hi dam, ni ijat hung hi dam, ihet pouve. Hijongle, hiche chu ithoh lhung poupou uva le Pathen in phatthei eiboh diu, aloupina eimusah thouthou diu ahi ti seidoh nom uve. Hiche laiya ahung kigel lhahna a kon chun Pathen in phatthei ahin boh in, bung 2 sung chu ivet na le, Daniel in mang le theina anei jin, lengpan, mang kanei jin, kamang jong kahepoi. Ahivangin, lekhathem ho, ahilouleh astrology ho, hi koi jongle, kagam sunga miching mithem ho jouse hin kouvin lang, kamang hi nale diu ahi. Neiseipeh uvin tin ahivang asei thei pon. Daniel in Pathen koma ataovin Pathen in aki-im mangsa, mang jong ledoh theina apeh in. Bung 5 chu ivet na hile, bang nga kijih. Koimacha agamsung pumpi a koimacha aledoh thei umlou, hiche bang nga kijih. Khut phang in, ahilouleh khut jung in ahin jih bang nga hung kijih. Aledoh thei koimacha umtapon, hiche jong chu Pathen in aledoh theina ding thahatna, chihna apeh in. Bung 6 chu ivet na hile, gam 120 sung ahin. Daniel hi vaihom governor in ahin tung ahi, ahung chang kit in. Hichan geiya phattheina sang, aki-im mangsa jong ledoh theina, ahilouleh, bang nga kijih, vannoi leiset a koimacha he umtapoi tia, agel lhah lai tah uva jong ledoh theina dinga Pathen in chihna apeh in. Soh a hung kikai maimai, soh a hung kikai maimai, gam 120 chunga vaihom theina ding thahatna pe chu Pathen ahi. Hiche ho jouse hoiya kona hung ham tile, apatna Daniel in akigel lhahna. Lengpa an neh ho a kisuhboh lou ding, atahsa ahinna Pathen toh akikah chu suhboh louna dinga apan jal a chu Pathen in hichan geiya phatthei aboh ahi. Hichan geiya phattheina sang ahin boh a, ama jeh in a, Daniel jeh in a, ama seh seh jong choi-atna um hilou, a Pathen pa jong choi-atna um. Kithang-at a um lheh jeng in na. Daniel chu ga kihen lang le, ei seh seh jong, i gamsung jong hilou, i sohchanna foreign country a, mi gam a, ei jong, Pathen in phatthei eiboh a sangtah a eitun, ei jal a jong i Pathen sangtah a min amu kit chu, ichan geiya kithang-at ding um hitam, ichan geiya lolhing ding hitam Daniel chu. Ahin, hichan geiya phattheina sang achan laitah hin, bung 6 chu ivet na hile, bung 6 sung chu ivet na hile, aloi hon. Hichea aloi hon, atoh khompi aloi hon, ama chan chan a pha jou lou, ama chan chan a phattheina sang achan jou lou hi, ahin mu tauvin hile aloi hon, Daniel chunga ahung thangthip tauvin. Daniel hin ipi bol hen lang le kakipal lhuhsah thei dem ti chu, amahon nitin a aboipi pen tah u chu ahitan. Ahol uvin, amu thei pouvin, amu jou pouvin. Amahon ahet pen tah chu ipi ham tile, Daniel hi mi kitah tah ahi. Pathen a dinga, a Pathen a dinga kitah tah hinkho mang ahi ti chu ahe uvin. Hijeh hin, aloi ho akihou uvin. Daniel hi amihina, amihem hin a, athemmo hi ihol uva imu jou lou diu ahi. Hijeh chun, a Pathen houna khut a kipalna ding hol u hite tin, lengpa koma ache uvin. Lengpa koma propose abol uvin. Na gam sunga, na vaihomna lenggam sunga hin, ni thum sunga, miho jouse hi, nangma koma adilsu a tao hen. Nangma koma tao louva, dilsu a tao louva, a Pathen dang koma tao um a le, keipi khong sunga kile lut hen ti chu thulhut aga nei uvin. Alengpa jong hi kiseisah hen lang le, bol thei kisa mama jeng intin, dem kisa mama jeng intin, ajeh chu, kei masanga jong leng ijat ham, kei nunga jong leng ijat ham, ahivang koimachan Pathen bangin ahou pon, kei pita Ken kasei jong hilou, nahon nei kasei a le, kapat jeh jong hintin, kache jeh jong hintin, tia jong kigel jong himai thei intin. Pathen tabanga min aga hou ding chu kithang-at um mama jeng ding khat hintin ama chu. Ipi jeh na min hitabang thu hi ahin phut na, ipi jeh na hitabang tohgon hi um ham ti jong kholtohna neilouvin athusei u chu anoppi tan. Anoppi in, lengpan jong, kavaihomna gamsung jouse a, hiche ni thum sunga hi, alen aneo, koi hijongle, so hihen lang, aching hihen lang, athem hihen lang, itobang mi hijongle, hiche ni thum sunga hi, ka ang sunga hunga hung bohkhup ding, ahung bohkhup lou, a Pathen koma tao um a le, hiche mihem chu, koi hijongle, keipi jong sunga kile lut ding ahi, tin order abol tan. Hiche order abol hi Daniel hin ama kitan ahi ti chu ahe mama jeng in tin. Hiche amasa a lengpa thusei apalkeh ahile, lengpan atha ding ham, atha lou ding ham, chance um nalai ahi. Tu chunga hi lengpa thusei apalkeh kit na ahile, direct a lengpan that hinge, that hinge ti umlou, keipi hong sunga direct a ale lut diu tina ahi jeng in. Hiche hin, kei vang vang hileng, Pathen, lengpa order jong nahe. Hiche ni thum sunga hi neina ngaihap nin lang, kahung kimupi lou ding ahi, na anga kahung tao lou ding ahi. Ajeh chu, hung tao leng, nang ngal, nang koma tao ding hung leng, ijou khat le khat touvin eihung mudoh le, keipi hong sunga eile lut jeng ding. Keipi hong sunga eile lut hen lang hile, nang jong kei jal a hibanga naminthang a, kei jeh a nangma jong namin sangtah a choi a um ahin, nangma jong naneo ding, keima jong kaneo ding. Neina ngai in lang ni thum sung hi. Ni thum akichai teng le, pumgo thilto hen lang, chonset thilto hijongle, kahin choi ding na anga kahung e, ni thum sung neina ngai, kati ding ahi. Ahi jeng vangin Daniel in compromise bol louvin, hiche ni thum thu kisei jouse ahetan, ahivangin a indan sunga lut in, bung 6 chang 10 chun sim kit ing kating. Hiche kigahna lekha chu kikhut henna akibol ta, akibol den tai ti Daniel chun ahetdoh tan, hijeh chun a in lama achen, a indan chungnunga Jerusalem lamnga bang phabep kihonna dan sunga alut tai. Masanga ana bol ji bangin, hikoma hin abohkhup in, akhutbuh teni apansan, ataovin Pakai maijah thangvah jin nikhat sungin thum veivei abol ji e, athutheng simdoh Pathen loupi hen. Daniel hin hiche hi lengpa thupeh hi kapelkeh ahile, ka hinkho sunga ipi tung ding ham ti jong ahechen chen in, ahivangin aman abol ngai ngai jin, Pathen a indan sunga lut in atao ngai ngai jin agataovin ahi. Agataovin ahile, ahesoh homa hungin ahung uvin lengpa koma ahung seidoh kit tauvin. Lengpan jong hiche thu ajah hin, order nasosa, anamdatsa ahijeh chun, lengpan jong order hin so kit in tin. Hiche nikho a kathusoh, hiche kana sei a, gamsung pumpi a ni thum sunga keima tailou koimachan Pathen dang koma bohkhup a taolou ding tia kana order chu Daniel in apalkeh tai. Daniel hi hiche nikho, hiche ni, hiche phat teng le hi keipi hong sunga kile lut ding ahi, tin order bol in. Hiche masanga hin Daniel, lengpan Daniel hi kou in tin, tulai khang hile kou in tin, kihoupi in tin, Daniel, ipi bol kit nahi ham? Ipi bol kisa nahi ham? Nang katahsan jeh a gamsung hichan chan a sot nahi, mi kama kona hung nahi kahetna ahilouleh, hiche mi hijat na nam 100 le gam 110 chunga vaihom a kapansah hin hetlou ham? Ken nang katahsan jeh a hichan geiya katunsang nahi hetlou ham? Ibola nang nakijonsah a kei jong neijonsah ham ti. Lengpan Daniel jong phoh tei jin tin. Daniel in vang kadinna ka, kadin cha jin ding ahi ti hi asei ngai nalai in katahsan. Lengpa thupeh aja tan tin le Daniel jong, Hiche nikho le hiche phat teng le hin, keipi hung sunga eikile lut ding ahitai, ti ajah pat hin Daniel in, Pathen, neihuh in, neihuh, neihuh in, tin tao in tin. Hichan geiya phatthei eiboh a, hichan geiya hiche nia kataona neisanpeh a, lenggam 140 chunga eitungdoh jong ka Pathen nangma nahilou ham? Mang le thei le akimangsa mang jong eipeh a Pathen nangma nahilou ham? Tun jong neihuhdoh in, neihuhdoh in. Keipi hung sunga eikikailutna, keipi hung sung kadin masang hin neihuhdoh in. Ijakai bol thei Pathen neihuhdoh in, tin tin taovin tin. Israel te gamthip ma ahin pui a, twipi san agalkaisah a, ahilouleh, sun teng nisa apui, mei lama apui a, jan teng meikong a apui ho, ahilouleh, songpi chunga twi apohdohsah ho chu seiyin tin. Hichan geiya thah pa chu nahilou ham, neipuidoh in, neihuhdoh in. Kasochatna ding ahilouleh, hiche lampi kahol louna ding, lampi neigonpeh in tin, a-op chom in tin Pathen kou, kou, kou jeng in tin. Asun ajan umlouvin, a second, a minute, apung kah umlouvin Pathen neihuhdoh in tin, tao, tao, tao jeng in tin, kou, kou jeng in tin. Hiche ni phat ahung lhun kah ding hin, Daniel hin, loisao thei hihen lang kiloisao le, tin. Pathen in eipanpina ding, Pathen in thil kidang ahin bolna ding phat ngahna chun, hiche phat sung hi loisao thei hihen lang kiloisao le, tin, tin tao, ngah, gel in tin. Ahilouleh, hiche ihi phat le Pathen in thil kidang ahin bol a, hichan geiya phatthei eiboh ahi, tua jong eihuhdoh thei ahi, ipi ham khat eihin bol in, eipanpi tei in tin, tin, kinepna nei pumin ngah in tin. Panghang pham in tin, ahivangin phat ache jingin, a second ache jingin, a minute ache jingin, apung kah ache jingin, Pathen in nang Daniel nang kahephapoi ati toh kilou jengin, Pathen a konin hosa himhim jong aumpon. Imacha akikhel thei ding aum tapon. Lengpan jong angailut thei vangin abol thei imacha aumpon. Aman jong akihuhdohna ding imacha abol theipon. Akisonpi pen Pathen jong thipchet in aumtan. Hiche pettah hin, mihem hina, iga ngaito ahile, Pathen a atahsanna jong kiloh lheh jeng intin. Pathen chunga lhasetna kom jong um intin. Ahin imacha abol theipon. Achunga lhung dinga kitepsa, keipi hong sung chu ajot dingin, akitepna bang bangin phat anai cheh, anai cheh, anai cheh. Ahi bang bangin achelha, achelha jengin. Pathen in jong imacha ahin bolpon. Daniel jong hichan geiya lolhin, Pathen in hitia hichan geiya phattheina sang ahin peh a, hichan geiya lolhinna gam 140 chunga vaihoma ahin tunna hiche atouna, alolhinna atouna chunga kona ahung kumlha a, keipi hong sung ajotna phat ahung lhung tan. Hiche keipi hong sung ahin jot dinga jong hin igel a ahile, lengpa ahin, asepaite ahin, asot le akol ana tong ho mi tamtah mai hi kijot uvin tin. Achunga thangthip bolte deh vang, lengpa tunin i plan a success e. Daniel tuni keipi hong sunga kile lut ding tah chu o. Achunga ilunghan nau, isumsel nau, hiche ho jouse umlou ding ahitai, tiuvin tin kipah lheh jeng uvin tin. Daniel ichan geiya lunggim a genthei a lengvai a mitlhi longa koma hin komang ham ti hepha pouvin tin. Mi tamtah mai pi chu kihon lum lum in cheuvin tin. Daniel jong hiti chun, ichan geiya lolhing ahivangin, ichan geiya Pathen in phatthei ana boh ahivangin, imacha bol theilou bang le, chonse bang, khang gilou bang, mi gilou bang banga athina ding ko. Keipi hong sung chu thipchan imacha sei theilou, bol theilou in ana jon intin. Hiche hin langkhat a kagel le, alangkhat a keipi ho chun, hitia mihemte hussen ki-op kithong jeh chu chu Satan, kei that dinga hung ahi, hiche mihem ho kei that dinga hung ahi tin tin. Peng uvin tin, hiche a kona hi iti kakiven ding ham, iti pan kalah ding ham tin, peng uvin tin, ana kichom sau sau jeng ding in tin. Mi hussen chu jat thong jeh joh a che lai chu ahivangin, Daniel bou a galut chu, Sakei bahkai te chu kivetsah hen lang, o, chubanga, o thong je chu, ami khat seh seh hung lut chu. Bai khen cha mal tan a, ana le ding ati uvin tin. Alunghanna jouse chu ama chunga bu lha ding ahi uvin tin, mal tal jeng, kigo jeng uvin tin. Daniel jong, akisei ma bangin, imacha bol thei lou le, mi gilou, khang gilou pen bangin, keipui hong sung chu ajot lhan. Ajot lhan kicha le tija, kithing pumpum in jot lhan tin. Ajot lhan, alut in, alut tan, alhung tan. Akhatveina a din, keipui hon alunghan lheh uva, agilkel lheh uva, ipi ti vangin, akhatveina a din, Daniel imacha ana lo tapouvin. Pathen thangvah in hen lang. Imacha lo pouvin, lengpa ahin, ahin kithonpi ho ahin. Daniel hi ahingin tol hin chondoh kit inte. Daniel o kija kit inte, Daniel lim le mel kimu kit inte tin. Gelna himhim anei pouvin. Athi a, hetphah talou dingin. Akot akha uvin, adalha tauvin. Daniel din kinepna himhim aum tapon. Akhatveina a dinga sakei bahkai ten atha lou vangin, kei hilai a konin kaldoh kit ing kating, leiset chung chon kit ing kating, mihemte kamu kit ing kating, apao gajang kating, kakihoupi kit ing kati, ti din kinepna ding himhim aum pon. Kot kikha ahitan. Daniel din kinepna ding aum pon. Lengpan jong adalhan, mihem khatcha aum talou ding katahsan in. Ahin, sakei bahkai ten ima alo pouvin aumin. Sakei bahkai ten jong nom asah deh ding katahsan pon, hiche laiya aum khom u hi. Daniel in jong nom e tin agel ding katahsan pon. Kahinna, hichan geiya kichatna kinei a hivang sakei bahkai ten imacha eilo lou tah chu nom kasa tave tia agelna ding phat kom jong um pon. Hichea sakei bahkai ten, keipi ten imacha ana lo lou chu. Jan khovah kei in Daniel tao kit in tin, Pathen, ipi ham kahinkho hi. Leiset chung kamu kit mong mong ding hinam tin Pathen question bol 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 jeng in. Jan ahung sot chan in, sakei bahkai te jong agilkel na hung sang cheh, hung sang cheh in tin. Jan sunga chu, jan khat sunga chu, sakei bahkai ten ijat vei angih uva, ijat vei akichat sah diu hitam. Hiche angih seh uleh, Daniel dinga chu, athi bang bang hi jeng ding ahi, ajeh chu akichatna pa chu. Athi bang banga ho um jeng ding ahi. Angih seh uleh Pathen, i kati dem, i kati dem tin tao jeng ding. Ijat vei angih vang uvin, Pathen in jong imacha bol deh pon, Daniel din jong kinepna himhim aum pon. Jan khovah keiya, sakei bahkai ten ahin ngih uva, ima alo lou vang u chun, Daniel din kinepna aum deh pon. Kihing kit inte tin jong kinepna aum deh pon. Athusim a isim le jan khat bou ahin, ahin. Daniel dinga hiche jan chu ichan a sot ding hitam. Eihon jong gentheina ito teng leu hiche jan khat, imomo hel a lutna chunga ikiseh teng le, ichan a jan kho sot isah u hitam. Eiho bon i inten sunga i um uva jan kho sot isah u le, Daniel dinga hiche lai jan, hiche jan chu ichan a sao uva, ichan a hahsa ding hitam. Jingkho hung vah in, lengpan, Daniel, Daniel, nahou jing na Pathen chu nahuhdoh hilou hinam, ati. Daniel in, nangma angsunga jong themmona, nona bei kahi jeh in ka Pathen in eihuhdoh e ati. Daniel kot ahon peh uvin Daniel ahin kai tan hichun. Daniel achunga Pathen thilbolna ahilouleh kinepna, jan khovah keiya sakei bahkai ten imacha ahin lo lou vang chun, hichea ahin kikaidoh a bou chu kahing e ti chu Daniel in aphotchehna ahi. Pathen loupi hen lang. Ama jong akaidoh uvin, ama akaidoh uvin ahi. Achunga thilse gong te ho jouse chu abonchauvin, aji achate pumin, hiche sakei bahkai hung sunga chun alehlut uvin. Sakei ten tol chu sah man louvin, ana mat taltal uvin, ana neh uvin. Hichea hin, sakei bahkai ho chun, mi athat mong in, mi ane mong e ti hi proof ahi. Daniel chu kikaidoh kilehlut hen lang adang ho chu kilehlut lou hile, hiche sakei bahkai ho chu ipi ham ti kihel lou ding ahi. Hichea achunga thilse gong ho akilelut chun, Pathen loupina aphondoh peh chun. Pathen thangvah in hen lang. Kei jong, first year kahin chai a chun, Pathen in ka second year hi eijosan ding, ka graduation eimusah tei inte ti chu kinepna lentah hi kanei, ahivangin, insung chu avasa ahi jeh chun avasa ahi thotho in. Ka second year kache ding ahin, sum jong kanei deh pon ahivangin, eingailu ho khat le ni eipekhom in hile, 10,000 hi ei kakipui. 10,000 ka inkoten, nangai ho ho, thil ho kichoh in lang na first installment hi kihon hin ngaito nauvin ati. Ahivang amahon upai nei deh pon kache. College kache masangin jong college a kahetsah pon, hetsah lang nahung hung in eiti deh jeh chun kasei pon. Train a kaloinu khat toh kache in. Lamkim kakihon in ajing le kagalhun hon ti phat in kasei. Train a kahung in hilai lai kahin phathan jing le hilai college kahung lhun ding kati le. Office hon jong kalhun phat hon in. Paidoh ding ham, admit ding ham, alona ji eihepouvin. Paidoh ding jong, admit lou ding jong, gam hichan sao a numei chapang hung kilamlha ahi jeh in. Eiponauvin. Admit ding jong sum cheng khat cha masang uva lui ding kanei lou jeh chun kibol nom kheh jeng uvin. Nini phat eipeuvin, nini sunga hi first installment nahin kingaito ding ati. Ka inkoten 10,000, ahilouleh 10,000 kahin kipoh chu kakipah mama jeng in. Hiche 10,000 kipoh a college kilut phalou chu kadeichat, kangaichat ho, ho jouse kakichoh ding tin kathanom ahivangin. College kalhun phat in ka first installment ding 63,000 ahin. Kanei lou phat in chu jouse chu katheh in sel in kapen. Ka first installment kapen, kapechai in. Second installment a pat a pe ding kanei pon, office ho jong athip chet jeng uvin, imacha seipon, kei jong thip chet in kaum. Kum ahung chen, phat ahung chen hile, kum ahung lhun ti phat in. December ahung lhung in Christmas vacation hi. Christmas vacation jou teng le chun iti henlang iti jongle class a eijaosah lou diu ahitai ti chu kahe mama jeng in. Side a chu sum inei louva, fee pe louva, fee pe thei lou le, ibot kipoina kiche jeng ahi. Inei teng le, aban chu kakisim a, kichai ji ahi, course chu kita chu kibol jeng. Class eitousah lou diu chu kahe mama jeng in, chuche December a jong hi in kahung doh tapon. Ka room a kaum den, college a kaum den. Nikhat kakigel in le ipi kabol ding ham. Hitia hi mo um thei kahipoi, anmol a taona kanei ding kati, taona mangin, anmol a taona mangin, ko kamangin. Ka apartment mate ho jouse jong aum pon. Kachunga ho chu um hin, kei floor a ho chu koima aum pon. Sun nilhum in jan khovah in katao. Katao chai in January 2023 ahung lhung in, imacha aum to pon. Class kache kit in, kache ngai bang bang in kache. January date 10 ni hin office a kon in hin kouvin, kache in hile. Class a najao ding le, principal pa signature nakilah lou le class a najao lou ding tai eiti. Kei jong kache thu kaja chun ka room a kache kit in taona kamang kit in. Kahung doh kit in ka principal pa kakimutopi in, kakimutopi in hile. Ijat nape ding ham, iti nape ding ham, iti nape ding ham. Hiche chu nasei lou ahi. Soi kabolpi thei lou ding ahi. Ajeh chu, midang tamtah jong fee pe thei lou aum in nang signature nabolpi leng. Board hon, Kipgen ipi dinga signature nabolpi ham, mi ijat boi a imacha bolpi louva ti hen lang. Ei question jong, ei question leu imacha sei ding kanei lou. Hiche chu, hiche chang thum hi, nei donbut na le signature kabolpi e eitin. Ken jong kasei chu ipi ham tile, Sir, tulha hi nei ngah in lang, kabol thei chan hin bol kit ing katin, taona thei chan hin tao ing katin. Pathen in lampi eihonpi a le kape ding, eihonpi lou ahile, koimacha sei ngai ponge, koimacha sei ngai ponge, ka bag kakipoi in lang kache le hin tulha hi nei ngah in katin. Kasei in ahile, chomkhat kakihou lhon in. Hiche amahon eihin kou masanga chu, keiya kona jong hi bol thei chan hi bol teitei ding. Ajeh chu science kakai patna pat a hi Pathen in eihoulimpi na chu ipi ham tile, Daniel keipi hung sunga alut. Hiche hin kalungthim a aging jeng in, eihoupi pi jeng in. Hijeh chun ken jong hitobang office masanga din ding chu kana kichat pen tah e. Hiche kadin louna dinga chu bol thei chan bol a hiche otdoh teitei ding ti kana gel khat ahi. Ahivang kading thotho in, kalut thotho in, katoh ding chu katoh thotho in. Hiche jeh chun lhakhat nei ngah in katin. Chua chun kahung kihoulim lhon in ahile, pungkah khat sung kahung kihoulim jou lhon ahin, ipi nabolpeh leng nadei am atin. Sir, ka application ahin nasoi bol in lang hin, class kajao angai je. Tulha beh in kajao chai angai je kati. Thumvei dongin kasei ngai ngai kasei in ahile, ka paper a chun, ka application a chun soi bolpeh got tan, ajih got tan, ajih masang chun ahin, hiche sanga lenjo jong nei nathum thei hi chu lem ati. Leiset a mihausa tamtah aume, hijongle Pathen in amaho chu kei kithopi dinga atildoh louva ahile, Pathen natoh nom jongle kei dinga cheng khat aphal lou ding. Pathen in nalungthim a asei vang, atoh akoi vang chun bol tan katin ahile, signature eibolpeh in. Scholarship application khat hin jih in atin. Scholarship application chunga chun nabat ho jouse hin jih in atin. Kajih in. Kajih in, hin choi kit in ti kache in ahile, ijat a kakithopi ding ham ti. Tam hen lang, kei dei hile abonchan neikithopi in hijongle, nangin ijat a kithopi leng phan tin nati am, neipeh khamkham chu kalung alhai e katin ahile, abonin 1,88,900 ahin, abonchan gei in ajih in, Principal Special Scholarship atin, eijih in, eingaidam, Pathen loupi hen lang. Amen. Hichea chun Pathen kachunga aphatna, aloupina, kidang tah chu eimusin. Hichea chun Daniel keipi hong sunga achelutna, keipi aga kimupi a, Pathen in keipi hong sunga kona ahin puidoh a, aloupina akiphon chu eihetdoh sin. Loupina Pathen kapeh. Amen. Kana kichat pen tah chu ipi ham itile, Daniel banga hitobang office a dinna, fee peh jou lou jeh a hitobang thu jah ding chu ahi. Hijongle Pathen in kagel, kei gel bang louvin, aman eikimupi, eilutsah in, eihosah in, keipi hong sung, Daniel in keipi hong sung alut vangin, itobang kichatna, tijatna amu vangin, keipi hon imacha alo pon, Pathen in avengtup in, athi dinga min jong akoi, aman jong athi dinga kigel lha ta. Ahivanga Pathen in damsel in ahin kaidoh kit in, Pathen loupina asangin. Hichea chun Daniel chu Pathen in ataona bangin asang hen lang, ahilouleh keipi hong sunga lut ding hita jongle, keipi hong sunga alut masangin hoidoh hen lang, puidoh hen lang, lam chomkhat ana puidoh hen lang le, tuni hin keipi hong sunga kona eipui hoi thei pau, aloupina eimusah thei pau Pathen ahi ti chu tuni nang le kei in ihet lou ding ahi. Daniel keipi hong sunga ana lutna, hahsatna gentheina atona jal in, loupi tah in Pathen in aloupina dopsang in aum thei jin. Tuni hin hichea kon chun kahung kile kit in kagel in ahile, Pathen in eiumpi mama jing, eilhonpi. Ahivangin Pathen a ding minute khat jong kahing khapon, Pathen a ding kahinna hi imacha boldoh kaneipoi ti kageldoh in ahile, Pathen in eiphattheibohna asan dan le loupi dan chu kageldoh in ahile, hiche ni chun kageldoh in ahile, asang behseh in keima chan dinga lomlhoi hilou phattheina eichan chu kagel in ahile, Pathen a dingin bat lentah kanei e ti hi kakigeldoh tan. Pathen, nangman neiumpi in, neilhonpi in, kei nanga dingin kahing khapoi. Nanga dingin hing tang kate. Ahivangin nanga dinga kahin got vang, iti kahin ding ham, kahepoi, neihil in katin kataovin ahile. 2023 January tarik 20 a chu hichan geiya chu Pathen in phatthei eiboh hi, 28 ni in Pathen in katou laitah hin, classroom a katou laitah hin, kakhova nao achatmo ho, amimo ho, alunggel atibukim lou ti ding jengin, amaho jouse khu kalunggel a khat khat in ahin puiyin. Koi khu itobanga genthei a ahilouleh itobanga lhahsamna anei ham ti khu kana gel khah lou le kana ngaito khah lou hin, hiche ni chun Pathen in khat khat in ahin puijin, khat khat in koi chu itobang mi ham ti eihetchensah in. Hichea Pathen in eihetchensah khat kit chu ipi ham tile, Calvary a Pakai Jesu Christa cross a akikhai chun, nang le kei aja thei ding sehseh a, ahilouleh ahethei ding sehseh a thi ahipon. Amaho jong khu alungthim a um e ti chu Pathen in nasatah in eihoulimpi. Hiche nia kon chun Pathen a dingin kahinkho kapeh kit in, Pathen, nalenggam natohna dingin, amaho koma gospel kipana thupha seiphong din neimangcha tan, neisol ahile neimangchan tin kahinna kapeh in. Pathen kathangvah in. Pathen in eikouna, eitoh molso sah tan, kitile a kapat chu kapan in, tuhin ka in uva. Lhasam tah hijongle keiho in a khun tukhun keiho kho a mi themkhat chapang sagi hi kaboipi in. Hijeh hin Pathen kathangvah in. Tunia hilai houbung mite ho ka challenge nomna pen tah chu ipi ham itile, Christa Pakai Pathen hi, eihou u Pathen hi mi neo ahilou, Pathen neocha ahipon. Pathen hatchungnung, Pathen thilbol thei tah, kidang tah, loupi tah ahi. Ijakai bol thei Pathen ahi. Ahin, nang le kei mihem chihna, hetna, hetthem hoi, hetphah hoi ahipon. Mihem kampao a gasei a, aloupi dan, aphat dan, angailut dan hoi gasei lhing jou thei jong ahipon. Ihetnauvin jong asohkhah thei hoi ahipon. Ahivangin Pathen aphatna le aloupina chu tepkhang kate, nekhang kate, henge itile, ihinkho tah a ama hi anung ijui a. Ama toh, ama dinga hinkho ipelhah tengle Pathen aphatna, aloupina hi akihedoh thei jin. Pathen ihou maimai le vang, Pathen hi koi ahi vang akihepoi. Mihem in a testimony tamtah asei intin, kahinkho a Pathen in hiche eibolpeh in, eidamsah in, hiche hi eipeh in, chihna eipeh in, thepna eipeh in, athisa kaithou in, achuti in akhat in, mihem in tamtah asei ding ahi. Ahivangin, nang le kei in Pathen chu ihinkho tah uva itepkhah lou uva le Pathen ahina tahtah chu ihet thei lou diu ahi. Pathen ahina tahtah chu ihet tengleu, ihom ihem kampao a gasei joh tou maimai ahi tipon. Nahetpa chu nanga ding bou ahin, kahetpa hi keia ding bou ahi. Hijeh chun, tunin ihou u Pathen hi hingjing Pathen ahi. Leiset le sunga um jouse sem, asemsa jouse chunga thunei le vaihom, nang le kei hinkho chunga jong thunei le vaihom ahi. Hiche hi athunei le avaihomna pa hi hethem lou. Eiho deidan dan a hinkho, eiho deidan dan a Pathen ihou uva hi, Pathen ahina hi neokhat jong ihet be lou diu ahi. Daniel in, kathi jongle thi inge kati. Hiche lengpa in a nomtah a kaum jong hi, kadalhah a sohna katoh ding jongle tong tang kati, ahivang ka Pathen houna eikisuhboh ding vang kanom poi atin. Ana kigel lhah jin. Hichan geiya pan nalah jeh chun, Pathen in phattheina sangtah apen. Hiche phattheina sangtah achan lai jeng in jong, kathi jongle Pathen a dinga kathi chu kei dinga kahin sangin aphajoi atin. Keipi hong sung chu ana kilhen kit in. Athi deh pon. Keipi hong sung kilhen in, keipi ho toh kimaito in, keipi ho toh aumkhom in. Aumkhom in athi deh poi. Tunin jong nang le kei jin, Pathen a dinga ihin nauva hi, Pathen a dinga thi ngam a hinkho iman ngam u hinam? Christa a dinga hinkho iman ngam u hinam? Christa a dinga thi ngam a hinkho iman teng leu, eihon ibol theilou kisah laitah uva, genthei kisah laitah uva chu Pathen in aloupina eimusah diu ahi. Nang le kei tuni itobang hinkho ijot nam, itobang hinkho ijot nam ti kahepon. Hinkho ihin jot nauva chu Pathen loupina ihin mu, tamtah imu tah diu jong katahsan in. Aloupina hiche ho sanga chu sangjo imu theina diuva hahsatna sang cheh cheh ito diu ahi. Hiche hahsatna sang cheh cheh ito nauva kona chu aloupina sang cheh cheh imu diu ahi. Daniel jong hi hiche keipi hong sunga kona bung 7 a pat a hi ivet na hile, ahung lhung ding thu asei hi. Themgao ijat aum vangin Daniel toh John, Revelations ipa John khun ahung lhung ding, khonung ding thu jih hi amani bou ahi. Hichan geiya hahsatna ahin to vang ahin, Pathen in aloupina sang cheh, sang cheh, sang cheh amu jin. Tunin jong nang le kei in itobang hinkho ijot ham? Pathen phatna hi heu hitin, aloupina heu hite iti uva le, ama lungdei a hinkho iman diu. Hichea chu hahsatna gentheina itobang in sang jongle, aman aloupina sang cheh, sang cheh eimusah diu ahi ti. Keipi hong sung jot jongleu hin, jot jongleu hen, ithi lou diu Pathen in aloupina eimusah diu ahi. Ti hi Daniel hinkho a ikihoulim nom ahin, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, eiho idinmun nau cheh a konin kigel lhah nau hen lang, mabana ipi lampi ijot u hijongle Pathen in aloupina dingin eimanchah theina diu eihon jong pan la jing ute ti chu, ajona iseidoh u hihen lang, iseikhel jouse Pathen in eingaidam u hen lang, iseikhah jouse